Menja, nta tuma ŋa saxi ŋa. Xa haranga nta saxi ŋa, ŋa kebe ko na ken toŋondi. An na tu nanti, sere su do wandi xibaru bure ɲa ga kiɲana ŋa waxati su. A do soron xibaru bure ɲa ga kiɲana ŋa waxati su. Yala ŋa saxay nanti ken kama ŋa ra an ken pisire masala. An na wara ɲin kollandi, a do wandi xibaru buru ŋa ra ŋa moxon be. A da an xa xibaru bure ɲa kiɲene soron kutu ŋa ken moxo di. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tirindindundi i jaabindonu ndaxanu, kahini Muallim Menja daxanu, a do Mali Afriki soninko. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O kuɲindenŋa katta xa soso ka humantenŋa, xa ga dingiranu benu, xa ga jamanu benu, a da xa ga waxatinu benu. Mali Afriki soninko, Mali, Mauritanie, Senegal, Gambie, Guinée. Waxasu jikki jam do xeeri di, Alla ga na jam do xeeri ɲo da xa dangani. Kuɲinde ndangi halle, o ri do Menja vidéo ku hatampance ɲa batte. O ga da ko digan danginton moxon be, vidéo nu yani i deppu ɲani, xa digan gabe gabe wa noxondi. Yani digan ŋure manu ɲani, digan benu gani, digan deppu ani, na wure juppe ɲani. Ken kuna, ke vidéo be o ga da yanqandi lenki, ke hay vidéo naxatandi ɲeyi. Menja digamen ga koni vidéo be di, ke na naxatandi ɲeyi. Ke wa sehene mani kamma, ke sehene sere be do wandi xibare ngarini kattanga. Hadamaren me sere yogo wano ngani soninkan xannen di, watini xanan xonne. Xanan xonne ɲani a do wandi xibare ngarini kattanga. Sere su nan taxu tayi, sere su gano ngani, an men jange ɲagani, man xa an terallemma, walla man goliɲallemma, walla man kappallemma ɲagani. Hara gana ɲa an caxan bana ɲeyi, a do wandi xibare ɲa garini kattanga waxati su, ken peti an xanayi, ken ni xanan xonne ɲeyi. An ke ŋa jateni du maxa xana ɲeyi, xa haqiqa ngani kebe, tonŋu tonŋu ngani kebe, an xonne ɲeni, ken ni ga ti xanan xonne. An ke nda raga duda xonne, xanayi, me xa tonŋu ngani kebe, ken ni an xonne ɲeni. Sere be do hingarini kattanga. Donc, a kama ɲana an xonne ŋa. Sere be da an pisire ŋa gilli nan daga na kiɲandi soron ŋa, ken ɲeni an xana ŋa. Mais sere be do soron po bure ɲa garini kattanga, ken ni an xonne ɲeyi. Soninkan digame ke di i koni moxon ta bana. Sere be ga maxankutu sire ɲa wutu, bakka ŋa nan daga tayi. Ma do maxankutu sire ɲa garini kattanga soron xibaren di, ken ni an xana yigo ya, a mundan nan ciro. Parce que a gana soro ku ho siren ko, an ga suxunu, an xawa duro xoto, an ga ɲani me ŋa moxon be. Hara an ga ma ɲi me ŋa, an ni tabatu mbatu. Amma sere be da ho bure ɲa garini katta i da, ke ko an da i da ke ɲa ŋa, karsa ni ke ay, karsa ni ke ay, donc i tini ke ɲa da soninkan xannen di xanan xonne. An ke ŋa jatene an xana ɲeyi, mais an xonne ɲeni haqiqa ŋa. Parce que hinu hille a na da batte. Hompo hana, a gana sere xibare kiɲandanga, sere be ga da ho ɲaŋa, ma ga da ho ko andangani. A wa kaman xonna xullo nan condo me ŋa bane. A hillandi, a kama sere be do ho, soron po bure ngarini kattanga waxati su. A misalen na xom soron ga na sigi, na gulla ŋutu na ngulla, man xa na bundaye ŋutu na mbunu, walma na ho wutu na hittanga man kita, a kama xusonta na wutu na kutandi. Sere be do soron mpo buru ngarini kattanga, karsa da ke ɲaŋa, karsa da ke ko, karsa da ke ɲaŋa, karsa da ke ko. A kama misalen na xom sere ga na ho ŋutu nanti wa a rona ŋa man kita. A ken xusonta na wutu na kutandi quoi. Donc, sere be ga da ho ko an palle, est-ce que an toro kira mugu, an toro ŋa ma mugu bane, har bane, sere gora ɲene taxun sasa, Alla yarini soro gonu taxunte ŋa, o dan ken bica garini, i dan maxance he, na ma dan paba kana digan buri gabe kona na garen citanga. Mais an toro ke ga ma mugu, an ga na ra an na ɲanan kamo, an ga na ra est-ce que an ga ho ko ni dangani. An ga na ra an ni kuɲini sere sirin kuɲinde ɲa, an ken tatu da ho kona, an tatu da ho ɲa an palle. Donc, an ga na ra an ni kuɲini ta, ay gora an ga taxun nan kahiya, na masala di batte. Parce que an ken tatu kebe ga koni. Mais sere be ga ra kiɲanda ŋa de, ken kama ɲaana an xonne ŋa. Tuwana yigo wa ni. Kota yigo a gi halakan noxon di, a gi xarlemun do me naxa. Sere yigo ri. A taxu, a ti tuwana ke danŋa ni. A ti karsa tandan kundu, karsa tangan kundu, karsa nda ke konanda, karsa nda ke konanda. A ra wara ma ga ra su konandu ta pew. A ta danŋa ni, a ti kumbenu hayni ke, ke ga ra hokkoni ke danŋa ni. A ti ke toro ma mugu. Awa ma ho tori sondomen ŋa. Mais an ken be ga ra kiɲandi ya, i toro ke ga ra mugu ta, i ga ra maxankutu be do digamu benu kuyi ke halle, i toro ke ga ra mugu a da ho tori sondomen ŋa. Donc, i da horagi sondomen ni kattiya. A na ɲi ho ma ɲi ke sondomen noxon di. Awa, ho ho ma ɲi ke sondomen ni kattiya. Mais kun peti ke xonne ŋa da, a ɲa ni ke xonne ŋa. A misale na xo mi kun ga ra bundanŋe ɲa wutu, walma tamme ŋutu na hitti ya nanti wi i botono tay, walma nanti wi suhana tay. Tamme ke maxi ke kita, an ke ɲa la wutu na la soti di. Donc, sere be ga wandi xibaren kiɲandini hadamarenme ŋa chaque fois, karsa ni ke yi, surtout do ke kiye di, toxo xannu yere sirene, soron xannu ŋutu. Donc, an ga ra kiŋari sere su yi. Ken kaman nan bura har sere kallana ŋa. Sere su ga an xanne ɲa yere sirene, sere su ga an xanne yere sirene. A da ŋa masala ŋa no na xunta nan xannu ŋutu. Walma ku WhatsApp no an gundo, an secret, an da ga privé ŋa, a ga privé ŋa, a ga message su benu, walma an ke ga bako be sere, an da ɲi wa sere tananu maxa. Maxa am jikkero ken kamandi, ma duna ga ngiri ken kaman nan xonne ɲa, ken kaman petan xane. Har a ga na ga ɲa maxa hutu xe ɲa di. Har message su ku wa daga maxa hutu xe ɲa di an xana heti. Kudo na diga me ɲi me dewndi quoi. Awa sere be ga ken dabarini sere ŋa, a kaman nan bura sere kallana. Walma nanti karsa ke message be ken nda mbane na kan gundo ɲa. An da moxo ke su ko, a danga ga do me na ga privé ŋa, xo tana message su ngutini dangindi. Katta soro tananu, walma katta groupe ŋa, walma katta noxu tana. Alors que a ga da laydu ɲa sita ga do me na ga. Donc, i tini ku ɲa daga ni xanan xonne, kun na soron poburun bane a wutu nan dagi kiɲandi. Donc, sere su ga di, an na wara ɲin kollandi, sere su do wandi xibare ɲa garini katta ŋa xibare bure. An na wara ɲin kollandi, a kaman kantaran pi sere masala sere su ra ŋa ni, ma duna ga ngiri. Sere su ga an xibare bure ɲa wutu. An xibare bure. Walma sere su do wandi xibare ɲa garini katta an ke ŋa, karsa da ke ko, karsa ni ke yi, karsa da ke ɲa ŋa. An na wara an xa yin kollandi, a da an taran po sire masala, a da an xa ho bure ɲa dagana. A do soron po burun gari katta ŋa moxon be, a da an xa ho bure ɲa dagana katta soron ŋa kunduwa. Donc, ken peta an gunda lemay, ken peta an masala lemay, an nan diga moxon tu katta ken kamane. A capable ŋa kamanda yi me nan xannu ɲi mere sire. Parce que o da ken su ŋari ke waxati di. Soron na daga du masala ŋunda ŋa, na du ɲaxo mi an pe, téléphone ŋi maxa gelli ga ma kiɲa ŋa i da wara yere sire ŋa. An ken ta tu me téléphone ke yi jiban noxon di. A xa ga ra ho ho koni i da sure sire. I girita i da xiya kama ŋa. Donc, ken ni haratun po xoro xoro ɲi. Et puis, sere be ga ken dabarini, a kaman pete silami haqiqa yi. Ken ŋa xilli nanti annamam. Karame di, faren ti ken tarno arjanna. Karame da wu. Sere su jikku ɲa ga ni, an ga na kara kamma, an taqe bono. O ma ta an ga na tuubi de, mais an ga kara kamma bane, gollen su bono an maxa. Ko tay go fare alayhi salatu wassalam, a ga dangini xaburanu hilliya. A ti sahabanu da, a ti a ku xabura gumu soro hilliya, ya na ku lajaba xabura ke noxon di. Mais i nta ni lajaba junubu yi, soron gi jatene junubu xore. Mais kun pay kun gollu, golli buccinne ya ni o ku maxa, o ku maxa ande, o nta Alla bangentu. O ku maxa golli xore yi mehe. Junubun ta xore yi mehe, o ga raga no ga jotini tay. Mais i haka mana ku kamanu ɲangan xati xaburan noxon di ti do ku junubu ŋa yi. A ti ke xabura guma bane be hani ken kundu, ke ɲi terne soro ɲa do me na xa ta karame da wo. An da ko a daga kiɲandi. I da ko a ra kiɲanda ŋa. Kuro na xonna xullo soron do me na xa na soron ŋa ra me ta. Awa ti ken pay yangan xata noxon di xabura ɲa noxon di. A ti ke xaburu gum bane ya ni ken ta sinono baka 30 kutenŋe. A daga 30 ta ha anta dugu tana girna daga. 30 na ra yirame ŋa, 30 na ra hate ŋa, a da wa salli na ra ho da minne dabarni. Donc, a ti ku kamanun pille hayne ɲangan xata ku xaburunu noxon di, ku gollu ay. Mais an ga na o ku tirindi, o ku wa tini, ku heti gollu, ku heti junubu xoro yi meni. Laxantaxu. Mais soro ɲa kutunten nan di. A na xonnaxu ɲarono soron do me naxa, yaxalle mo a ni hata bakka me. Menjallinŋu, sumpu, saxanbano a ni halle koyi me. Hari yaxare. A bara bara ɲaxi ŋa, an mare mun xibari ɲaxi ɲa na, an xonne ɲa ni ke ɲaxare. Ke ɲaxare ma an ga ma kori a wara bakan kan lew. An ke ŋa tunŋa ɲa yi. Xibari su ga na ɲa kandi, yaxare ɲa ga wutu na kiɲa nda an ke ŋa. Hari kiyen noxon di a ga ra yigandin pakke su yiga. Sere be do sere be ga manka, ke be ga dabari, hari mu ke be ga ri kuɲindi, an ga su muku. An ga ra ken ŋari yaxare su yi, ken ni kakara yaxare ɲa yi. Ken yaxare ya na an taxundini kuraba ŋa, na ɲi na parti baka ŋure. A nan da an cunpu ɲa hatana baka me yi, a yimme na yille xadi, a na xonna ŋuma ŋutu, a na saxa an kamma. Sere su ga ɲi aventure ŋa, téléphone bakke do sasana xa. Ken jikku bure ga ɲi ya, kumpa yi xallen noxondi. Donc, tagumanse bure ɲeni, a ga na yaxaren ke ŋa bane ta, maxa n jikke merani. An ke ŋa tunŋa ɲeyi, hadamaren me Alla do taga, hoy gono ŋani, an taxa wona mugi an toro ke di. Ho ga ɲa hadamaren men palle. Bone ɲa ga ni, an taxa wona mugu. An taxa wona mugu. Hoy gono ŋana an mukke ŋa, an ta sirte hadamaren me ŋa. An ga ra ŋara Alla ga ra ra kuta ga ɲa an palle, an taxa wona ɲa an joɲadi. Donc, ho be ga ma xawna ɲa an jondi, ken ta xawna nan, an ɲa an palle, an palle, an ta xawna an kona an toro ke di xadi. N gira ken jikku ŋari sere bane, n bire do sasana xa. Wandi xibare, walma ay me problème, soro be nu ŋana honko a halle, an da kada ta, a wati nan nan gira na yere wara. Ken no kuy me xaramoxa Cheikh Jaxate. Wallahi, nke mo ken seda naxundi. Ti Jaxate na ŋani ti karsa ti an nan kundu, a wati nan nan gira na yere wara. N da ke jikku ŋara, n care do sana xa, n xenne toxu mundiye, n da ke jikku ŋara bane. Tati nan ta sere tana de, mina ke jikku ŋari, hara ken ka, xibare su ga na ɲa halle, an ga na ra, an ga na tanga kono, a ti ni ayi. An ga ra ŋara ga ɲi ke halle, an ta xawna ɲi joɲedi. Donc, ho be ga n ta xawna ɲi jondi, in ta xawna ken mugu. Xalas. A digamen sunu kiyayi. Lemmen ta maxa, yaxaren ta maxa, kebe ga n cago nanti kanpalle, a daga halle xibaru nan tangi konna, an ta dungene tay. Nke da ŋara ra soron xata tanu maneme, an da joppa ti giranna yere wara. Kun kamanun peti ke xonne, an ke ɲani ke xonne, parce que ke honti ke sondomen katta kun kamanun. Donc an be ga ra kiɲandi, an pa mulana soron puwari sondomen noxondi. Nde ma ŋalla ra soron xata keni tanu maneme, giranna yere wara, noxu ke wara. Kebe ga laxandi ra nta ti nan na laxa kera ga da, mi ke noxu ke ni xalle ɲi, maxa wandi xibare kiɲandi ke yere. Parce que tagumanse yani, tagumanse bure ɲani. Awa ŋara ŋari yaxare suyi, maxa n jikkira di, kakare muna haxe ɲani, kakare yaxare ɲani. Awa gana kara kanna, a gana kara kamata jahannaba dun ke ɲani, direct. Parce que fare ɲimme ra ken sabatinde, an ga karan na mimaxun kamma, laxantaxun kammata, jahannaba ni. Walla ɲagana ya Rabbi, Alla gana a famen nondo raxa susu kawmanten dangani. Donc, ke ɲani sere su ga di, maxa wara ɲin kollani nanti sere be do xibaru ŋarini kattanga. Wandi xibara ke abada bara do karsa da ke ko, karsa ni kiyayi, karsa da ke da, amma karsa da ke xibara mu, wuri a da ke da bari, i da raga hayendi, i da raga yaxarin kuttendi, a nan kundo a avocat li ɲa hen ke keyi, a do ke karsa hulana a nan kundo, a do ke yani, a do ke yani. Amma ŋari karsa nda ke da bari. Sere su garini tanga ti wandi xibar bure ɲeyi. Mangan kara an na wara ɲin kollandi nanti ken kama an ta ra an ken xibar bure, xibar linŋe masala. An ta ra an xibar sire masala, a do wandi xibar bure ŋara ŋa moxon be. Donc a wa daga nan xa xibar bure ɲa kiɲandi soron xay, xo a ga ra soron xallun kiɲanda ŋa moxon be. Donc sire laxanten pay. O ka hunu kudo taxen do o kapale maxun noxondi a linŋi be su da. Mais sere yani an bura, an bura samaxen ŋa, an bura ɲanton ŋa. An bura sere ŋa, sere be garini siga ŋa batene na marahan kata ŋa nan kari. Sere be ga labu ŋutu nan cuha batene nan kari de, laxanten nan bura ke ŋa. Parce que sere be gari nan cuha nan kari, ken nan kari ne an na tuma batene. A na marahan kata ŋa na kara ɲonki na buga an na hindi batene noxondi. Mais ke be garini ti wandi xibar bure ŋa, ken na huwa tonton nan condo mendi. Comme tuwana ŋara ko moxon be. An paxari kubenu xibaren ko, a misalen na xunni gara gundanŋe walma tamme ɲa wutu na hitiya. Walma kaha, nanti wi suhana, walma wi botono. I tammundi fenu mi kita, an ke ɲa xari wutu na li tontini. Donc, sere be ga ken dabarin, sere nda a xanu nanti nan kare. A man kita, sere be gara an kalle ke sontana ga xempe no gumbe, sere be gara wutu na timmandi, donc, ke ɲa nan konne ŋa. Donc, wa ŋalli nanti laxanten ni xana ɲi, xana konne ɲani. Donc, xorono moxon tayi. Walla ɲagana, ya Rabbi, Alla ga na fami ɲora susu ko manten ŋani. Wandi xibare kiɲanunde. An ga na ŋari lemine laxendi, lemine mbuccinelli, wandi laxantaxu, a kambon joxu bakara xendi. Maxa hari sikka kendi. Haral lemme ga hiti kotayi, a warni tora kiɲanga. Awa sir laxantaxu xa gilli gilli lemine, sarunu ko ande, inda bugu, inda ri, ni remmen tintoni duwa. Karsa da mani kimpalle, i da mani ɲanga, i da mani dabari. Yaxaru ko ana ke su jikkurono hadamaren mendi. Yaxaru ŋa no ŋa ni gelli ga ni tambugandi kan noxondi, i ri la ɲaxari ɲimmambura mbure be gi maxa de. I ri ɲaxari ɲimmara mbure ke be kancu gara xoni ta laxantaxu ŋa de. Awa gana de hoho ga ɲa ka ke noxondi, hara ga daga debitera, bito ku sikima, bito ku naxata ndari. Awa su konna da. Karsa da ke ko an palle, karsa da ke dabari, ba da ke a dabari, matugune da ke a dabari. Awa su kiɲandu nanga. Awa an do ke lemme ni marambure, garama jige ɲa ni ke lemme. An ga ra ke lemme be xaranŋundi ke ŋa de, ken ni marambure ɲa, garama jige ɲa ni. An da taxen bonondi, an ke maxa ken, an ke nda xeeri ɲa yi. Wallahi ken na nda bone ɲa yi. Ken misale na xo sere ɲimme ga ra gajampon dabari na ɲile na du karita. Sere be gire men xaranŋundi laxantaxun do munahaxaxu ɲa yi. A misale ɲi, a ɲimmi ra mara han dabari, wala ma an da an ka han dabari, an ga duguta an da ra duwa. Walla ɲaagana ya Rabbi, Alla ga na fami moxo sire ɲo daga susu kaw manten na ŋa ni. Korona Alla ɲaaga arno kisi xanan xonne ŋa. Sere su do wandi xibari bure ɲa ga kiɲana ŋa. An moxon ta ida rawan xanu, surtout talon kiye de. Hari privé ŋa. Lenki lenki an do sere be gan xawna ngunda an moxon tu de. Sere gebe a na no an ti nti bateni ta ida transfert daga na wallahi. Donc walla ɲaagana ya Rabbi, Alla ga na fami moxo sire ɲo daga susu kaw manten na ŋa ni. Yo ke ni hatanpance buccine ɲa ke vidéo kama, ke ani men ga vidéo naxatandi ŋa, digande pe ani me, o hara hatanpance buccine dabara kama, walla ɲaagana o daga dangani. A fami moxo sire, Alla ga na ken no ndin ke da kundo, terinkandanun su kaw manten na ŋa ni.